Мен Котлошина Нәркәс. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минең яшәү тамырларым башкорт җирендә. Туган телем мин халкымның был-был тавышын. Буатардан буатарга канат каушы. Киң уралым йырлап ага һинең һуларың. Алып яңгыратар һинең моңдарың. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минең яшәү тамырларым башкорт җирендә. Мин Күсәпкулова Камила Алават мәктәбенең 4нче класс укучысы. Мостай Кәрим Акмуллага башкорт халкы бик электән белем дип янып килгән. Акмулла бит барыбызны укырга дип әйзәгән. Эх, Акмулла, күрһәң инде бүген безнең милләттә тырышкына балаларны гилеме мәктәптә башкорт теле идәр гизә, белә бик күп телләрне. Хакта башка сите дәрзә, алау белем дәрзә. Мин һөйләшәм саф башкортса, өйрәнәм мин телемне, эй. Акмулла, һәр сакта ла һөермен мин илемде. Гиляжев. Оса күктә, оса күктә, оса күктә. Күбәләкме, кармы, яй дә үтте, көз дә үтте. Шундай вакыт бармы? Бар икән, яуганы ак кар икән, кар икән. Шундай вакыт бар икән. Мин Мавлиткулов Айнур Алават мәктәбенең 3нче класста укыйм. Миңа 9 яшь. Мин һеҙгә ялҡау тураһында әкиәт һөйләйем. Ҡасан бер ваҡыт Шәйдулла исемле яуҡа йәшәгән ди. Ҡатыны минең балалары көтә, етте көтөргә тигән ҡатыны. Асан үлә бит, шул саҡта ғына Шәйдулла ҡалайына барырға була. 3 көн юлда барырға етте. Осрата бүре ҡайҙа китеп бараһың, изгелекле кеше? Ҡалайына китеп барам. Ишетте лә бүре. Миңә лә һорай, 3нче йыл, эсемдә лә ауыртыу бөтмәй. Ярай, һорармын тине Шәйдулла. 3 көн юлда бара, барып беткәс, всё, туҡта. Осрата алмағас, ҡайҙа китеп бараһың, изгелекле кеше? Ярҙам һорар, ҡалайына китеп барам. Ишетте лә алмағас, миңә лә һорар. Яҙ еткәс, сәскәләрем төшә. Алмаларым үҫмәй. Һорарһың. Ярай, һорармын тигән Шәйдулла. Осрата балыҡты. 3 көн юлда барып етте. Осрата балыҡты. Ҡайҙа китеп бараһың, изгелекле кеше? Ярҙам һорар, ҡалайына китеп барам. Ишетте лә балыҡ, миңә лә һорарһың. Миңа 7нче йыл, тамамда ауыртыуы бөтмәй. Яҡшы, һорармын тине Шәйдулла. Шәйдулла ҡалайына китте. Ҡара икмәк, Әғнәм Атнабаев. Әсәй миңә ҡара икмәк сәйнәп, имеҙлеккә һалып биргән дә, үҙе киткән урап урырға. Илағанмын, ләкин сыҙағанмын, икмәк менән була торорға. Ҡара икмәк ҙур мәсьәлә булған, 100 грамлап уны бүлгәндәр, ҡош телендәй генә грамдар өсөн һуғышҡандар, хатта үлгәндәр.
Шул саҡтарҙы онотабыҙ буғай. Әйтерһең дә күктән төшкәнбеҙ. Беребеҙ ҙә күктән төшмәгәнбеҙ. Ҡара икмәк ашап үҫкәнбеҙ. Ул ваҡыттар мәңге кире ҡайтмаҫ. Беҙ ашайбыҙ хәҙер ҡаласын. Тик ҡаластың тәмен белер өсөн. Онотмайыҡ уның ҡараһын. Онотмайыҡ йәйге селләләрҙә ең һыҙғанып кемдәр иккәнен. Онотмайыҡ бәрәкәтле ерҙең, ҡара икмәген. Йәнибәҙ урта мәктәбенең 3-нче класс уҡыусыһы Мәҡсүтова Гүзәл Тимер Аслан хуҗаһын тапманы. Коридор буйлап ҡысҡырып, игеле илап йөрөй. Кластарға инер өсөн үрексә турап йөрөй. Яуыз уҡый кластарҙың ишеген йылынып сығайым ти. Тунан бик өшөнөм. Саҡырылмай килгән ҡунаҡ, оятһыҙ, әрһеҙ ҡунаҡ. Ишектән ишеккә йөрөй, оҙон коридор буйлап. Илаһтың яуыз йәштәре, гөрләүек кеүек аҡты. Бындай ҡурҡыныс ҡунаҡҡа йәл кем ишкасын? Һеҙгә Ғабдулла Туҡайҙың ҡышҡы кис шиғырын тәҡдим итәм. Ҡыҙыҡ һеҙгә, йәш балалар, ҡышҡы кистә. Йылы өйҙә ултыраһығыҙ, яҡын мискә. Ултыраһығыҙ рәхәтләнеп, теҙелешеп, шатлыҡ һеҙгә, уңайһыҙлыҡ килмәй хистә. Хис ҡайһығыҙ таныш түгел хәсрәт берлә. Ултырғанһығыҙ матур генә, рәт-рәт берлә. Ҡышҡы кистең оҙонлоғон һиҙмәйһегеҙ. Әсәйегеҙҙең һөйләгәне әкиәт берлә. Тышта иҫһен әсе елдәр, тылсым ҡарҙар, өй түбәһе һаламдары, килһен тармар, һыуыҡтан осар ҡоштар осалмаһын. Һеҙҙең урын йылы, һәйбәт, ни ҡайғы бар. Төшһөн дә кәйефегеҙгә ҡайһы ваҡыт. Һәр кемгә лә бирелмәгән бындай бәхет. Йәтим ҡалған сабыйҙар бар, бәхетһеҙҙәр, ата-әсәһе вафат. Ерһеҙ һәм йортһоҙҙар. Бындай ҡышҡы кистә сығыр урындары уларҙың юҡ. Өшөй, бите, борондары. Үлмәүе яҡшы улар һалҡынлыҡтан. Ҡайбереһенең шунан була үлемдәре. Осрай ҡалһа һеҙгә шундай яғыулар, йәшле күҙле, һуңландар, бәзәрлеләр, йәш балалар. Уларҙы һеҙ яратығыҙ, йылы һүҙҙәр әйтеп, һөйөп, йыуатығыҙ.